Foila cúrut mazé íte start goijjé dé, VDP mazé ana háram hoó dé. Mani Rohingya hoó dé beggún ana háram, zoura hoó dé. Baade ítara iín añárar decót mazé aiccé dé iín honó gom manúic noó, beci háram manúic. Ítara de asé NHICR card dóriyaré añárar decóre de asé barbad dibolla aiccé dé. Sára duniyair mazé hoó dé NHICR goli goli hoó dé, iín hoó dé añárar decóre cóle, cóle hoó dé, mani kusuk gola di di, hotá laga di di, baade kanun no mani mani añárar decóre borbad goríbolla de asé iín plan loiyaré hoó dé, NHICR hoó dé, eçé aiccé dé manúic iín, iín hoó dé ana háram hoó dé, zoura fuainiré mani gom manúic noó. Baade beci hínsa gorí gorí, hínsa gorí gorí hotá iín ziyán hítar galottú zedún boyan neillé beggún hínsar nozore ekkán uddá de asé insaniyot ola hotá, hedayot ola hotá, insane hoó dé hotá, héndilla hotá no hoó eçé. Iín hoó dé beggún añárar decóre borbad dibolla aiccé dé. Iín gom manúic noó. Iín hoó dé baáru masó Islam hoó dé. Noiya Islam, noiya musolman goillé dé bóle. Iín hoó dé musolman noó hoó dé. Añára bóle noiya musolmanor mazé goillé dé. Ítara musolmanor torika hoó dé kessú no siné hoó dé. Añárar decóre borbad dibolla aiccé dé. Ó añárar decór manúic, abas tuló. Añárar decóre basaibólla tuáñra abas tuló. Hár uggúa maincé VDP r sáte hotábattára comment goró, ya hoó dé 80,000 óiye, 1 lak óiye. Tuáñra comment goró. Iínoré neelai dibolla. Iín kiyanot goríbolla. Mani añárar decót mazé hoó dé beci borbaitta manúic, hósora manúic. Iínor dóil hoó dé federa manúic hoó dé, eçé honó duniyait ná hoó dé. Zedún há boyan neillé ítattú beggún de asé hínsar nozore hotá hoó dé. Eçé ar duniyait mazé meçi siri goilté mone hoó endilla hínsar nozore gura gura beci siyan siyan hotá ókkol hoiyé eçé. Ar uggúa VDP r mazé lot failam dé, híte yó hoó dé ki, añára de, añára bóle Bormattú dec hári dé. Arkan hoó dé yían hoó dé Rohingya noó, Rohingya hoó dé yían hoó dé, yían hoó dé Bormar dec, Rohingya ókkole hári loiyaré hoó dé, ítarallá hoijja gorí, ítara hoó dé hoijja gorí eçé dé aiccé dé, sára duniyait giyé dé, baade Rengunor mazé bóle Rohingya ókkol beci táke, hókumotor kanun maniyaré, ere hoó dé Rohingya hoó dé beci asé. Ítara hoó dé nizor deccán hoó dé no sóole, dók dile mottor hoó dé bar gule neeli dé aiyé. Tará hoó dé dec dabi goré. Iínoré hoó dé añárar decottú lorai di, lorai do. Iín hodún eçé hodún manúic hodún aga gujja hodún gorur dóil hodún manúic asé, hodún anari anari manúic asé diya. E híine aga gujja báfi no saiyaré endilla VDP nela de montor iínor mazé honó hákikot nái. Montor fúinte beci hósara. Eçé hodún beci honó ekkán decót mazé endilla aga gujja báfi no saiyaré añárar Arkanot mazé beci ehón. 100ot mazé 80% endilla matát mazé tekka matát di 60 bosór óiye, 50 bosór óiye, 40 bosór óiye. Ziyán ham gorá foré híyan no goríyaré de asé añára betorikat mazé zindigi féla didde beci, házarot mazé 80 zon. Tuñí murubbir dóra no óiyo, tuáñttú hon torikale sola forer? Tuáñttú ki gorá forer? Tuáñttú bocé dóra no óiyo, tuñí hon rastaganot mazé asó? Hon nosiyottot mazé asó? Tuáñr solafirat mazé aró tuáñr nisor tokkar maincé faida hásil fanné náki? Aró náki tuáñr solafira, háfiya, lenden dekíyaré aró tuáñr nisor tokkar manúic óite, uoror tokkar manúic óite tuáñlla buli náki borbad zargói de, híyan báfi saiyóne begairot ókkol. Añárar decót mazé cótot mazé 80% ehón Bangladecór kemoti de ze honó zaga ba zaga, ende uttú hotábattára cúndor gorí hoói, bútore dhabul wel solair, baade gana gair, baade tarana gair, tekka matát didi, tekka matát didi. Tuáñr zoriya hodún hóti ódde yián de asé, tuñí no báfiyóre, há? Social mediar mazé de asé viral ór. Corom aiyón, só begairot ókkol. Añárattú gorá foredde yián dóro, yián no dóriyaré de asé, ki dóri táikke de? Háimanor nosol loiyaré de asé, añára de asé zindigi gorídde, nuwaz dúa fabondi asé né? Hár thaimot mazé tuáñttú nuwaz dúa fabondi asé né? Tuñí ki goró tui? 40 bosór, 35 bosór óiye de yar uoror manúic, 40 bosór, 35 bosór, 60 bosór lóti e zobana yiánor mazé e dórmo, e tokkar manúic ine tuñí hottór mazé asó, tuñí hon rastaganor mazé asó. Sára duniyar gaijja lati há foredde kella tura begairot ónor duara, anari ónor duara, zattú ze de tokkar óiye tuáñttú, tuáñttú ze umor óiye, tuáñttú de ze háiyat óiye, híyanor mazé tuáñr hon tokkar ham gorá forer, hon dóronor ham gorá forer, híyan no goríyar de asé. Betorikar mazé cámil ónor duara edún añárattú duniyar mazé sesa há foredde. Begairot insán. Zuanottú ek lomboror mazé social mediar mazé duá dahón, muk dahón, siyara dahón. Ín de asé yattún aró begairot no tákon sá añárattú. Añárar maa boinoré aijja zená goríyaré de asé, añárar decóttu neelai diyaré aijja social mediar mazé eéngorí hoicco fuaindór muk dahón hoó de yián beci dhoóñr córmor hotá, begairot ókkol. Ettóttu duá dahón hoó de yián anari ókkol nizor decór uzu hamala no diyaré de asé social mediar mazé, sára duniyar mazé aijja fun laror, nasor, gana gor, ikká gor, TikTok maror, ikká. Siyara dahón de córom aiyó sai. Gussor zorom amban hotá hoódde, baár decót mazé ín kella fúna foredde. E begairot anari. Tor umor loiyóre, tor háiyat loiyóre, tor laik mozin ham no goródde hétolla, tor nisor tokkar maincé zenar héçe zaiyóre, aziya kúnakuni dódde héçe asé begairot ókkol. Tor háiyat loiyóre, tor umor loiyóre, tor laikor tui ham gossé na tui. Tolla buli masuda, tor háiyator loiyóre de asé, tor umor loiyóre báfa sinta no gorí, tui, tottú gorá no foré de ham ín de asé, tui gorí, nisor tokkar maincór ínore dahónor duara, aziya nisor tokkar manúic de asé, zenar uzu cámil óiyore, e kúnakunir mazé zadde. Nizottú báfi sonsa. Nizor dec hárai diyan, sóssun monot gorón sa, eçé asé begairot ókkol. Tor háiyat loiyóre tui báfi sa, tottú ki gorá foré, ki no gorá foré. Mone hoilé tottú gorí no faillé tui góror nizam mani neçi tákse na masuda. Social mediar mazé eéngorí kella dór foredde. Telifón hodún faiyaré de asé. Tor zoriya nisor tokkar manúic beggún dóngco ónno ni. Abdullah Maruf tabbe hono basi faribó de enno, bos luhai táikke hísabe honikka añí falana zagat así, endilla hoiyóre basi no uçér hísabe, noóile etodine to bout ham ói zaito goi. Toi onora to hoi faro oinno decor mare keéngorí fare de, fare ne no fare, onora to beggúne zano de ér bútore. Toi kiya ite hankir fua, itar maye tarare hattú loiye yián to Allah betor zane. Baki kiya fura koumore dhufai giyé goi, fura koumor hók loiyóre luksán óiye, fura mozulum koumor hók ókkol hái felaiyé. Onora zano de héçe bútore. Toi héndilla háiwanor nosol ókkol beca beci asé de hoi fare jaliyatot, te hálain te ehón luhai táikke sur gorí, sur gorí, sur gorí táikke. Toi jalite mare hono báiyain beggúnore no, kessú bála maincór fuzzíaine asé. Allaye tarare hefazot rakók, hámica sóiyi ham goríbolla, koumolla. Toi híyan toufik dan gorók tarare. Toi endilla háram nosolor rasta íba no dórók. Híyan hoiyum zin bála maincór fuzzíaine asé. Hítara incállah koumoré ódode bála ham, koumolla bála ham gorí zaibou, yían hoiyúm. Toi endilla hodún zenar fuain ókkol zine añárar koumoré, fura koumoré borbadi rasta mare loi aiccé, lussani mare loi aiccé, onora zano de héçe bútore, hoi faro de héçe bútore, Abdullah Maru tabbe, ar hodún to jahannamot mari giyé goi, onora hoi faro, beca beci endilla cóitan ókkol mori giyé de onora zano. Toi baki zin, Abdullah Maru to aijjó zinda asé, baral marait moitte buli ero to homa hobor a gori aito. Toi onora báindottu arekbar request gorir, te hánkir fua ite zodi ero honikka zodi asé de óile onora ya Pakistan ók ya Turkiya ók, diyan decóre target goijje. Toi ite ya Turkiya óite fare ya Pakistan. Añí ene tarforeyó malumat, kessú kessú uroinna hóbor eriya Pakistanor Darul Ulum Islamabad mare. Te héçe endilla ódode society asé, héçe bútore asé buli ongodde bone, kintu nonele tonele hindilla yo malumat gorí saidde héçe uroinna hóbor ende endilla asé. Toi neelile to alhamdulillah ítar hédin hanor gura mare ítar moot óibo incállah. Kiya íte fura koumore adde íte hánkir fuaye Saudi Arab mare ze tabbigiri gorí giyé, ze tabbigiri goijje, onora to eddur no zano, kiya añí zeddur zani hoi fari, onora no zano hísabe kiya hítar fuañti zin hodún tabbe, amatte hítar tabbe hodún accíl, hítar funda fuain hodún accíl. Te hotá onora to hoi faro, Kamal Afzal tara hítar lal fua accíl de onora hoi faro. Te hé zenar fuain ine fura koumore lussán goijje. Te yíanolla buli ero onora báinde ze zintu faro intu Abdullah Maru tabber thikanagan, fone so, honike fodde óile diyaiba buli ero ummid gorir. Te rakí báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.